Malawi Today. Maswera banji ya Malawi nonse chikao chino chakumasana. This is Comrade Ntanywa Limpopo FM program yathu imene timaicha nkhanga zaona. Muli banji ya Peter Mtarika, muli banji ya mai Joyce Banda, muli banji mai Jenny Ansa, muli banji Enoki Chihana, muli banji Mwana Mveka nanga, muli banji Chimwemwe Chipungu, muli banji Chisale ya Mkito, Ben Piri, Mai Matanga, muli banji Mai Navicha, muli banji Secretary President, muli banji ena nonse amene Malawi takukhulupirira ni kuti mutithandize pa mavuto amene tinali nawo kuchokera kumbuyo kumene tinaliko. Limpopo FM ndi Comrade Ntanywa program yathu ya nkhanga zaona chigawo chakumasana. Amalawi chikuyenera kati yamike Mulungu chifukwa tonse linangokhala chabe khumbo lathu, koma Mulungu ndamene anakwanirisa khumbo lathulo kuti tichose chipani chija cha MCP. Ndipo ndizomvetsa chisoni kunena kuti musaka zonse 5 zimene timalamulidwa ndi MCP Amalawi tinangononga nthawi yathu. Amalawi tinaononga nthawi yathu, nthawi yonoti dziko lathu likanakhala ndi chitukuko, nthawi yonoti dziko lathu likanakhala ndi china chilichonse mulamuliro wa MCP. Koma zaka zonse 6 zinangotha sitinapindule. Chifukwa chake anthu ambiri anangoganiza kuti tiyeni tigwetse mtengo, chifukwa Bible limanena zonoti mtengo umene sukubereka chipatso ukuyeneka kuti udulidwe. Amalawi simunalakwise potenga nkhwangwa zanu, potenga zikwanje, ena amatuspada ndi kukhapa mtengo umene sukubereka chipatso china chilichonse, kuti kuli bwino tidzale mtengo wina. Ndi Amalawi chinakomerani kudzala mtengo otchedwa DPP. Ndifuna ndikupempheni a DPP ndikukukumbusani kunena kuti Amalawi tikuchokera kuzuwa kumene MCP imatizunza, imene MCP mpaka pano iyoyo sikukhulupirira kuti inachoka mboma. Ndipempho la Malawi onse kunena kuti pamene mukugwira ntchito za boma, pamene mukugwira zina ndi zina, simukuyenereka kwa iwala Amalawi, kwa kumbukira Amalawi. Tithokoze utsogoleri wa Peter Mtarika, choyambirira waganizira Amalawi fetereza amene mnyengo yapitayi inangokhala chabe mbiri kunena kuti kumakhala fetereza kuzikoku anthu akamalima. Choncho mulamuliro wa MCP in general tinangoononga nthawi yathu, koma ndikuthokoza Amalawi chinakukomerani kunena kuti kuli bwino mtengo tiudule. Tiyamike Mulungu wakumwamba kunena kuti iyenso anavomereza chikhumbo chimene Amalawi tonse tinali nacho ndi kuchosa chipani chija cha MCP. Ndipo ndi chikhumbo cha winanso aliyense kuti MCP isazabwererenso mboma. Sindikudziwa ino anthu akumwanza mukuifunanso MCP, ino anthu akuthyolo mukuifuna MCP, anthu akumulanje mukuifunanso MCP. Ndikufunseni inu anthu akumchinji MCP mukuifuna, kuchilazulo MCP mukuifuna, kumachinga mukuifuna MCP, ichaina kudyesa ni chiteze kunsanje MCP mukuifunanso izabwerezo. Asati kukalonga mukuifuna MCP, kumzuzu mukuifuna MCP. Palibe munthu amene anganene kuti akuifunanso MCP chifukwa cha nyengo zimene tinadusamo. Limpopo
ndi Comrade Tanyo. Chala bamba. Ya hii toto za kufikira. Asa pita kutarika. Manga posaka keni asa mtuamai. Utaende naye ulendo huu. Toto watu legacy. Watu wena. Unotoza motareka. Unotoza muwezito. Itanape kena nebe. Natisia nilione neba. Wamalelo makuti ya kuwaona. Kuba chakukela mazetu jino. Tetereza adakwera. Imanga nacho kidakwera. Kuba chake matibeza ziliwoda ipe. Zakuja zose bwana sidakwera. Chini chose nati chinakwera. Kale zapo naye anakwera ino. Hapo kodo atakate kumwera mamita salawi yose hapa mapea mamita. Programu yanga yankanga zaona ndiyambe chotere Amalawi ndikufuna utenga upite kwa aunduna wa zachitetezo amkito komanso ndimafuna Chisale ndikufuna mundithandizire nkhani komanso Amalawi konse kumene muli ku area 25 pali msikana wina amene ndiwoyembekezera amene ali m'manja mwa polisi ndi anthu aphoza kufunsa kunena kuti chachitika ndi chani kuti msikanayi amangidwe. Ndiye ndikufuna thandizo kuchoka kwa Chisale Mkito komanso Aluhanga. Ndifuna ndikupempheni kunena kuti msikana ameneyi akuyenera kuti atulusidwe. Nkhaniyo yaenda chonchi. Msikanayi ali chikhalire pamadusa mkulu wina amene analezera mowa. Ndikufunanso ndikuchenjezeni inu amene mmango mwa mowa mwachidakwa simadziwa chimene mukuchita. Mukamwa mowa mukakhuta matokoso anuwo nyamukani ku nyumba kukagona koma osati muzilimbana ndi anthu. Msikanayi ali chikhalire mkulu wina walezera mowa akudusa kukumana ndi mzimayi. Kungofikira kuyamba kummenya mzimayi wagwesedwa pansi. Ndikuti tu mzimayi woyembekezera ku area 25. Mayi poona kuti andipweteka bamboyi pafupi panali duka, anatenga duka lija ndikummenya naye bambo uja kukamwa. Bambo uja anavulala nkhondo yoyamba yekha. Mayi amazipulumusa. Mayi ananyamuka kumapita ku nyumba, bambo ananyamuka kumapita ku chipatala kuti akathandizidwe. Uchisiru wa bambo uja chifukwa cha mphamvu yakulezera wachoka ku chipatala kuja wanyamukanso ndikubwereranso ndikupita kumaka mwa mowa. Amalawi ndikufuna mundisatire. Ino amene mmazitcha majaji ma lawyers ndikufuna mundisatire. Munthu uja wapitanso kumaka mwa mowa. Wakamwa mowa wake kumene kuja wanyamuka ndikumapita ku nyumba. Mtsikana ujanso wapita ku nyumba. Mama wa mwake nkupezeka kuti bambo uja wamwalira. Apolisi apita kukangwira mtsikana uja kunena kuti ndamene wapha bamboyi. Ndizona zimenezi kapena anazipha yekha. Tikufuna chilungamo chidziwike. Komanso pali nkhani ya Badeya. Tikufunanso nkhani imeneyi. Tikufunanso nkhani ya Badeya. Analakwa chani kuti iyeyo asapasidwe bail out. Chimene analakwa
Badea ndi chani. Limpopo ndi Comrade Ntanywa chigawo cha Masana. Amalawi amumba anaba matumba 2000 afetreza komanso matumba ambeu okwana 5000 zomwe anakasunga ku nyumba kwa apunguzi yawo ku area 47 ndipo katundu ameneyi munthu amene amanyamula ndi Edgar Nkanda amene ali mnyamata wa Avitumbiko Mumba. Kugwidwa kumene amagwidwa Avitumbiko Mumbako nkutiso ataba matumba 2000 afetreza komanso mapaketi ambeu 5000 zomwe anakasunga ku nyumba kwa apunguzi yawo ku area 47. This is Comrade Ntanywa, Limpopo FM. Majamani nashoka akamaimu nikubita kwa makolo akamaimu. Ife Malawi tinene chilungamo mmanja mwa MCP ndeta chokamo siti kufuna so kuzabwerera mmanja mwa MCP. MCP you lose your target. Munabwera mboma ndinakukanikani boma munazuza Malawi musaimbikizire so kubwera Malawi. Malawi we are looking forward nthawi ina iliyonse ngati Malawi azasinthabwa sikuti azasinthabwa kubwerera so MCP mwina kupita kwina kwake koma ku MCP sitizabwereraso. Malawi ndizokhumudwitsa kwambiri atatha kudya nyama ya chiwaya atamaliza kudya nyama ya chilima ndi anthu 8 aja atamaliza kudya nyama za anthu osiyana amene anaphedwa mosadziwika bwino. Lero chipani cha MCP chikufuna kuyamba kudya nyama za mkhola mwawo. Kumeneku ku MCP kwavuta siku libwino. Mumpika mwawo tikuti pano mulibe nyama ina iliyonse. Kumeneku ndikufuna MCP mundimve bwinobwino. Tikangomva kunena kuti msikana amene dzina lake ndi Thoko wamwalira mwazizizi, ababa malondera mukayankha ndanya matano. Amalawi ku MCP akumusakasaka msikana ameneyi Thoko akuti kumuganizira kunena kuti nda amene wamangisa amumba ukapena nda amene wamangisa Richard Chimwendo. Richard Chimwendo Banda azimangisa okha. Chimene amangisidwira Richard Chimwendo Banda amangira Richard Chimwendo Banda ndi nkhani imene anantenga Frank Chiwanda. Anantenga Frank Chiwanda ndikumwika mthumba ndikukamponya kuchire. Amafuna kumupa Frank Chiwanda. Ndipo nkhani iyi Frank Chiwanda nda amene wakasuma yekha kuboma kuti mundithandize Richard Chimwendo Banda amafuna kundipa. Anyamata amene anatuma Richard Chimwendo Banda kuti akammange Frank Chiwanda ndikumwika mthumba nda amene so anakamwimbira Frank Chiwanda. Ukuziwa chani wankulu ifetu anatuza nda Chimwendo. Nde anthu ena akungoyankhula izi. Frank Chiwanda amafuna kuphedwa ndi Richard Chimwendo Banda. Lero Amalawi ndikuyankhula pano kwaperekedwa ndalama yokwana 2 billion ku court kunena kuti Avitumbiko Mumba ndi Chimwendo Banda apasidwe bail out. Kodi ndende zathu ndi zanthu osauka tikufuna tifunse ku judiciary ko osauka chifukwa chonena kuti iyeyo alibe ndalama
kukazipulumusira ndamene azikhala kundendeko. Choncho Malawi ndifuna ndikuwuzeni ndrama yokwana 2 billion yaperekedwa ku judiciary kunena kuti Richard Chimwendo Panda komanso Vitungubiko Mumba atulusidwe mawa lino pa bail out. Tionane ku court konko. Mlangizi wa agriculture kwa Vumbwe amene wandibambo semu apeseka ndi ma ID ambirimbiri. Ndimafuna a polisi mutigwirire mkulu ameneyi atuze cholinga cha ma ID amene apeseka ku nyumba kwake. Amene mulangizi amene zina lake ndi semu kwa Vumbwe ku nyumba kwake kuli ma ID ambirimbiri. Wapeseka nawo ma ID amenewo ndi cholinga chonena kuti chani ana mutuma ndi ndani. Tikufuna ana mutumayo anene cholinga cha ma ID ndi chani. Limpopo ndi Comrade Tajiwa. Anja sikupirira anja ni mpumulo sikupirira anakuza yeye amwe mulu musalesa tunze makowa sikokodo. Tikufuna so tutembe aboma tangolandira mautenga ndi tikufuna aboma kuti mutifufuzire bwinobwino ifeso mbali nayi tikufufuza tikumva sonena kuti Mai Colin Zamba athawa. Tithandizireni pamene tikufufuza mbali nayi ifeso tikufufuza kwinaku inonso mukufufuza kwinaku. Tikumva kuti Mai Colin Zamba athawa ndi mwana wawo izina lake ndi Babani amene amampasira ma forex ndi kumathawa kumapita nawo maiko akunja. Tikumva sonena kuti abanduka ndi tikufuna tithandizane tidziwe kunena kuti Mai Colin Zamba ali kuti. Kama tikupita kwa magolo inu AMC binu chakwera inu manja mwanu tachogamo achakwera inu ife inu tikupita kwa mutalika inu kagulu kacha kana bafetereza kuchitakale kacha kagulu kamene kana bafetereza kuchitakale ndi aka amene wandi akutophanya akwaka mwamba ndamene anabafetereza kuchitakale atepson gulu atepson amene wamachokera ku muziko cha kwa Gulumba ndamene anabafetereza kuchitakale a blessings amene wandi transporter amene wamakhalira pa chitakale komanso akachepa amene amakhala kwa Njeza komanso kalalike amene amakhala kwa Kamwamba and 5 amene wawa ndamene abafetereza kumulanje ndefetereza watu tikumfuna apolisi maina tunda amenewa akotophanya akwa Kamwamba atepsoni akwa Gulumba a blessings transporter pachitakale kachepa wakwa Njeza ndipo kalalike amakhala kwa Kamwamba timvezo noti anthu amenewa atengedwa Limpopo ndi Comrade Tajiwa.
apolisi onse amene anakhala akuchosedwa ntchito pa madisi police unit, munthu amene amachosesa apolisi ameneyi ndi apolisi nzawo amene dzina lake ndinakutepa, amene ndi amene amagwira ntchito kutumikira MCP. Tikunena pano anthu sakumufuna nakutepa ku madisi, choncho tikupemphera aluhanga tamuchosera amene azipita konsanje, munchose nakutepayi azikagwirira konsanje akaoneko uzuzu kumeneko. Nyengo ino si nthawi yozuzana wa polisi nzake kumazunza apolisi azake. Kaliso kalali kuwina kumene kundi kwa Chinyama kumulanje kwa Chinyama. Kalali kamene dzina lawo ndi Mr. Kamwendo, amene waso nawo abafetereza yense aboma. Munthu amene mukantenge, munthu amene akatengedwe Mr. Kamwendo kalaliki kumene kuti kwa Chinyama akuyenereka kuti akagwidwe akatengedwe, wabafetereza yonse, wapha miyoyo ya Malawi ochuluka. Pomaliza uthenga wanga ndikufuna upite kwa nonse amene muli ku Cape Town. Pali anthu okubayena amene amakutira ntchito ndi MCP akunama kunena kuti akufuna azipanga renew ma passport. Musamali musatenge ndalama kupereka kwa munthu wina aliyense kuti akupangireni renew. Madongosolo ama passport tilengeza ife pali Mpopo pano, tilengeza pali Mpopo tilumikizana ndi immigration aku South Africa ku embassy kuti madongosolo akukhala banji ama passport, ndipo tilengeza tikuuzani kunena kuti nonse amene mufuna kupanga passport yanu amene muli ku South Africa satirani ndondomeko zakuti pakadali pano takhala nikaye choncho. Anthu asakubereni ndrama zanu. Kutenga ndikuti ukupita kwa nonse amene muli ku Cape Town kumabwera madoba kunena kuti ife tufuna tithandiza anthu kupanga ma passport. Tilengeza pali Mpopo FM tikulumikizana nda ku immigration aku department ya George Chaponda amene wa atuza bwinobwino kunena kuti pano nkhani yokhuzana ndi wa passport nonse amene muli ku South Africa yekuyenda mwakuti musapupulume, musatenge ndrama yanu kumpasa munthu izangopita ndrama yankukujerani. Munali ndine chigawo chakumadzulo kono Comrade Ntanywa pali Mpopo FM. Ma activist nonse talandirani moni, tikufuna ife ndi chilungamo. Ma activist mukapita kukaonana ndi onana nawo, tikufuna ife ndi chilungamo. Ma activist osangozemba kulowera uku ndikupita uku kukatulukira apo basi tiana timene tili tama activist ena to akuzitcha kuti ma activist akulu ndi ma activist ino akulu. Mukamakalira misonzi muziliranso misozi yanawa osangozilira nokha kumeneko. Kholo labwino limayamba kujesa mwana, kholo labwino limayamba kujesa mwana, kena kumwana uchaga kuta ilolo ndikumaja. Ndikuti ma activist mwandimva mene ndani na choncho. This is Comrade Ntanywa pali Mpopo FM.
Masaba ni machema. Asili na mina Malawi chini. Malawi chini ya Malawi. Asili I'm the best club of India. Adena kama wote ndio chaka mara kwa sasa Malawi chini. Ngoja tukueleze kwa sasa. Ndio. Asili mimi nikipe. Asili na pesa amene mpaka toforo kwa sababu ndio mali kangu kila mimi nitambugira kumbe chama anataka ADC alhamdulillah ndigango abla zopo dubuya sasa tano Bana nini bol bana nabwera ade ne kasachi mano manja sasa na unyenya huyo na unyenya huyo aloka bado zote ya just sababu no mambo na mambo sure ora basi hata ile nafikana mimi bajabo brave sandama hapana hawajanja bana wana zote na mwili leo msi ameni asiwafika mimi mimi hapa hizo basi mimi oh nimena mandoza ndo asana nanda lesera arama anaika boso yake inake polisi yake yake mina mabega oh bro jeni pele asono na kaje nini na katipi kwa kuje na ngadi mti mapasa ngadi sima nengena wewe mbele kuna ngadi sema baita ama kufusa kama kufusa utajipe sangana ni wewe umango na zimu kwa sema au mataba sema kwa sio watu kukuza mongole basi hata kama tuseme bodi yangu